Qué bueno verte, qué bueno verte, qué bueno verte. Una vez más en nuestro espacio tuyo y mío, nuestro espacio, nuestro super espacio. Estoy no estoy subiendo tan seguido y ahora te voy a explicar exactamente por qué. Lo que sí te pido es que te concentres en uno de estos colores. Excelente. Y te voy a contar exactamente qué es que hace que voy a desinfectarme las manos mientras poquito la carita. Resulta que resulta que estoy haciendo otras cosas y también me pasó que de una manera bastante fea me dijeron varios comentarios que a lo que yo ya sé que es que subí a peso. La verdad que no me estaba sintiendo cómoda como para sentarme y grabar y tal vez recibir esos comentarios medio mala onda. De esto hablé en la otra plata. Ahí está, muy bien, ahí está. Esto hablé en la otra plataforma de cómo me estaba sintiendo al respecto. Pero bueno, como les conté, o no sé si les conté acá o les conté en la otra plataforma, ya me anoté. Para empezar, elegí un color. Para empezar a hacer actividad física de nuevo. Ok, este. Así que eso, por ese lado estoy contenta. No estoy contenta obviamente con que alguien comente sobre la apariencia de otra persona. Esto ya les dije. Aparte, uno nunca sabe qué es lo que está pasando en la vida de la otra persona. J-Frog. Así que eso les quería contar, que me tomé unos días como para arreglar ciertas cosas conmigo misma. Bueno, así que eso, me va a arreglar un par de cosas conmigo misma, sentarme a hacer el video que quería hacer para la otra plataforma, donde me expongo más. Y también hacerme cargo de que yo tengo muchas ganas de volver a la rutina. ¿Te molesta? Sí. Me pongo los anteojos. Con estos anteojos especiales veo algunas cosas que no veo de otra manera. Ok. Y como te decía, estoy contenta de haber tomado la decisión bien rápido de decir, ok, quiero volver a tener una rutina
una rutina de ejercicio porque me hace bien a mí, bien. No sé si me anoté en una cadena grande. No sé si esto te interesa honestamente. Déjame que pase así y pase. Me anoté en una cadena grande de gimnasios para ver qué tienen, pero me encantaría volver a yoga y zumba de Janeiro. Ok, y como te decía, estos lentes me dejan ver la verdad. Excelente. Así que tengo muchas ganas y algo que sí que dije en el otro video que quería volver a repetirlo acá. Estás perfecto. Es si tienen ganas de que haga una especie de no sé cómo se llama, de blog al respecto. Te voy a poner un poco de crema así. Con esto, perfecto. Se hacen una especie de blog con mi no le quiero decir recorrido porque en realidad no es un recorrido ni nada, sino que como hago, si quieren, para cambiar nuevamente y volver al centro de comer bien, o el balance de comer bien y hacer ejercicio. Perfecto. Excelente. ¿Te molesta? Sí. Me sirvo un mate. Ok. Así que, ¿qué dice acá? ¿Quién está? Perfecto. Garfield. Con la frase con la peor de las ondas. Déjame un comentario abajo si sabes de dónde es con la peor de las ondas. Yo definitivamente amo ese audio. Es nuestra Nepo Baby original, diríamos. Ok. Así que eso, me voy a poner las pilas con mi aspecto físico porque tengo ganas, yo me siento más pesada y quiero estar bien conmigo misma, y para eso quiero volver. Así que tengo muchas ganas, tengo ganas. Tampoco mucho, no me preocupa porque siempre tiendo a esto, probablemente a muchas personas sientan igual, que es que te voy a poner acá, dame acá el oído, ahí. Es que subo y bajo de peso. Ahí está, perfecto, este lado muy fácil. Y no quiero pendular tanto. Ahí está. Quiero encontrar
poder, como en otros momentos de mi vida, esto te va a sacar las lágrimas. Encontrar una mejor rutina, un mejor balance entre lo que me gusta hacer y lo que no me gusta hacer. ¿Qué es lo que no me gusta hacer? Ir al gimnasio, ir a hacer actividad física, al gimnasio, lo que sea. Pero después cuando la hago me siento súper feliz. Qué difícil es encontrar el balance de ciertas cosas. Excelente, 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 excelente. Muy bien, muy bien, muy bien, muy bien, muy bien, muy bien, muy bien. Es un caramelito. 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 Así que quería ponerte un poco en onda. Vamos a revolver tu cara. I love it, I love it, I love it. Contame vos, ¿qué estuviste haciendo? Y déjame tus recomendaciones para Mendoza, que voy a estar yendo en marzo. Gastronomía, creo que voy a llegar para el último día del festival de la vendimia, que tengo que buscar entradas porque parece que ya se agotaron y no conseguí. Así que nada, me encantaría poder ir, y tengo muchas ganas de volver a Mendoza. Yo ya lo conté, pero fui hace como más de 10 años en que estamos, menos de 10 años o más, 10 años aproximadamente. Fui por trabajo a Mendoza. Se hizo una reunión de yo en ese momento trabajaba en el gobierno de la ciudad, en el Ministerio de Desarrollo Urbano. Y ahí estaba haciendo un congreso, creo, no me acuerdo, era se trabajaba todo el tema de localización, mapas. Todavía estoy en contacto con alguna gente con la que trabajé en ese momento, que es muy inteligente, muy inteligente. Sí, me están viendo si trabajamos juntas en el Ministerio de Desarrollo Urbano. Espero. Te voy a poner un poco así. Ok. Espero que te esté yendo bárbaro. Y si no trabajamos juntas o no trabajamos juntos también, espero que te esté yendo bárbaro. Excepto, y saca una lista. No lo voy a hacer, pero sí tengo una lista. Así que bueno, voy a volver a Mendoza, que hace muchos años que no veo.
creo. Y bueno, tengo muchas ganas. Contame si te gusta ese trigger de callarse. Y bueno, estoy contenta de haber encontrado las ganas de sentarme para estar y charlar con vos y contarte en qué ando, qué me está pasando. Y eso, si tienen ganas de que les vaya contando qué cosas hago para cambiar para lograr mi objetivo de entrenamiento este año. Me encantaría poder tener rutina de 2 veces por semana sin falta ir a hacer actividad física. De nuevo me encantaría hacer yoga o zumba, que me encantan, pero también en otros momentos he hecho spinning, he hecho kickboxing. Ya no sé si se sigue siendo kickboxing o taekwondo, que era algo que se hacía en los 2010 y era muy popular. Como verán, hace muchos años que no piso el gimnasio, sobre todo que no piso las clases del gimnasio. Así que bueno, veremos qué onda. Ahora sí, espero que te haya gustado este video y nos vemos